Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv Xuas Thoj kuv coj koj nrog kuv peb mus nrog tij laug Neej Xeeb thiab nyab Neej Xeeb ob tug mus ncig tab laj tshav puam tshiab nyob rau teb chaws Amelikas nyob rau lub xeev Saint Paul na. Ces peb nyob rau teb chaws no peb txawm hais tias tsis pom los nej nrog kuv saib saib rau saum huab saum cua no ces twb tam li peb tau mus txog lawv teb chaws lawm na yom. Tam sim no nyab thiab tij Neej Xeeb nkawd tseem tab tom yuav mus rau lub tab laj tshiab nyob rau teb chaws Amelikas na, es caw ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nrog kuv peb mus nrog tij Neej Xeeb thiab nyab ob tug mus ncig ua si rau teb chaws Amelikas. Ua li kuv xij tso tso yav tag los peb txawm nyob teb chaws no los peb mus saib rau saum huab saum cua no ces twb zoo li peb tau mus nrog lawv mus lawm na yom. Ib tsoom me phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nrog kuv mus saib na, peb cov Hmoob Nyab Laj na, cov Hmoob Nyab Laj ces nyob ib txwm nyob npaj npaj no ces niaj hnub ua liaj ua teb, niaj hnub mus hauv daim teb tsaus ntuj los tsev xwb es niaj hnub tau ntsoov rau yus lub luaj qoob luaj loo xwb tsis pom kev vam meej na yom. Ces hnub no kuv coj caw nej nrog kuv nrog tij Neej Xeeb nkawd mus na, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Puj tsaav na, tej thaum yus qaug dlej qaug cawv, tej thaum yus mus haus cawv qaug dlej qaug cawv quas puj tsaav tsheb yus lug tsev na. Hab tej thaum li no quas puj txhaj le tsaav yus lug hab na. Ces wb mus twg? Ua cas kuj mus lem no. Tsis tshaj ne, qhov no cov tsheb nkag nkag lug. Pais no, pais tsev. Cas zoo nkauj mus no pum kev no yog. Zoo no na. Peb tuaj Saint Paul puas yog na? Qhov yog luag loog a, tu nav na. Peb tuaj Saint Paul. Ib xuab moos. Oakland ntev os. Npaj nplooj ntoo dlaaj lauj. Tsis no, hnub no quas puj tsaav tsheb na. Quas puj tsaav tsheb na, mej xaav quas puj tsis txawj tsaav tsheb os. Mej yog qhov tias quas puj tsis txawj tsaav tsheb no, txawj tsaav tsheb os quas puj na, mej peb tus Yeej Xeeb. Ces koj mej tsaav tsheb, quas puj tsis txawj tsaav tsheb yog quas puj na. Ua tas koj quas puj yog Hmoob Nplog tsis txawj tsaav tsheb na. Teb pab cas, teb pab. Ua tas Yeej Xeeb, koj quas puj yog Hmoob Nplog tsis txawj tsaav tsheb a. Ruam a na yog tab sis mas cas txawj tsaav tsheb na. Ua noj kuv nkeeg tsaav na. Noj kuv nkeeg tsaav, cov quas puj tsaav kuv. Quas puj tsaav tsheb has lug, has lug. Ces quas puj tsaav tsheb, peb moog twb tshav puam, mus tom no, tshav puam no. Lub no tshav puam tshab na, lub no tsis yog tshav puam qub na. Mej pum quas puj tsaav tsheb ceev tshaj peb na quas puj. Yus txiv nej mas yus tseem tsaav tsheb qeeb os, quas puj tsaav tsheb ceev tshaj. Ces peb moog tab laj tshav puam tshab na. Lub tab laj no Moob lub hab na, no Moob lub xwb, Moob muag khoom xwb no. Lub no mas txawv lub tshav puam qub na. Lem koj huv a. Peb moog tab laj tshav puam. Tuab neeg tuaj tis paib nkaus tsis ntau lub tab no. Lub khw tshav puam qub. Tshab na, tsis yog qub na. Tso tas mus rhuv nav, tsis rhuv nav mus khu kaug nav ces puab tseem nkaus tshuaj loog, yog qhov ncauj tseem loog loog. Qhov yog txhav has lug ces nkaus li tsis laib lug tab sis mas kuj ok hab. Nuav cov pob kheev loj na nuav, tuab neeg tuaj kav kab kav khw lawm tsam no kov moog. Ces me nyuam yau mus kawm ntawv tag ces Cov laug tuaj tab laj me ntsis xwb ib chim plaub moos mas me nyuam yaus kawm ntawv lug ces muab tuaj tab laj coob no. Lub tab laj hauv no na. Pais tom ub ntseg puab tom no lug. Ok, ces pais no ntseg no na, tso puab lub ko no tsis tau lawm. Quas puj tsaam tsheb, quas puj tsaam tsheb na no. Mej saib quas puj tsaam tsheb keej npaum cas na, quas puj Hmoob na. Ub, keej tag na. Raug puab lub tom na. Ces tsaam tsheb, quas puj tsaam tsheb xwb, yus tej thaum nkees tsaam, quas puj tsaam, es tab laj kab khw no. Ces wb nyam tsaam kuv lub xwb, quas puj lub tsis tshua xav tsaam, tsaam kuv lub xwb. Quas puj tsheb quas puj tsis tshua tsaam, ces wb tsaam kuv lub ntau xwb na, mej txhob pum wb tsheb dlawb xwb. Hnub no kuv lub kuv nyam tsaam tsheb luj zog, ho quas puj mas ho tsaam tsheb miv. Pais no, pais no lub tab laj tsaam mus nyem nyem tsheb kom kawg lawm. Pais no, pais tab laj lauj, no lub no lub tab laj tshaav puam tshab na, tab sis tsis yog tshaav puam, lam has los tab sis mas lub tab laj ua lub tsev lub mos li tom mej, tim mej Vias Cas lub shopping mall huv tab laj xaub na. Pais kaum, pais, nkag no nkag tab laj no ua yus, tab laj khoom lauj, kab khw khoom. Mus saib, mus saib moog yuav khoom no, puab moog khoom os. Puab moog khoom, npaum li kawg, npaum nkaus li kawg. Tim mej teb chaws no yog Moob li xwb, Moob moog khoom. Pay for everything. Muaj tej nyuag khoom no lauj. Mus saib yus khaub dluag. Tus no yog tus tswv lab na. Mej has tas, mej saib os, peb cov nkauj Moob Nplog tuaj Mes Kas puab ua lag luam luj na. Mej txhob tshev puab Moob Nplog na. Puab Moob Nplog tuaj txug teb chaws no ib txha tsis txaj, muaj lag muaj luam na. Ces mej txhob tshev peb cov nkauj Moob Nplog na. Tus no peb ib tug maum Moob Thoj no, ib tug maum Moob Thoj hab no. Kuj muaj tsho khab mis hab na. Kuj muag ris tsho na, muag ris xws li quas puj na no na. Mej cov quas puj Moob Nplog mej puas nyiam no, cov no mas ub haib tag cov no na. Cov no quas puj cov ris xws li haib haib, cov no hnav tuaj haib cov no na. Hnav cov no mas xws li txhaj nyam os, mej ruam ruam, mej cov Moob Nyab Laj na tsis paub hnav ris xws li li. Hnav cov tsis haib xws li tsis nyam no mej puas los? Mej puas cov haib no? Haib haib no. Hab, mej cov Moob Nyab Laj mej tsis paub hnav ris xws li, mej paub hnav cov no xws li nyam os, mej puas no? Nws haib no, muaj tuaj nuav xwb nws koj paub haib tag tag no, mej paub. Mej cov quas puj Moob Nyab Laj mej tsis txawj hnav ris xws li ne, hnav cov txhob haib no. Cov yag npog ntxiv na, tsis muaj. No yog khw Moob, peb muaj kav xus na no na. Paub muaj kav xus tua noog no, kav xus na no na. Yog paub muaj kav xus tua noog no na. Ces muaj kua rhuab na no. Kua rhuab na. Ntau hom khaub dluag hnav, Hmoob los muaj, muaj muag xoov. Cov no nyaj thib peb no na, ib lub 60 dollar na, nyaj thib peb, ub, zoo kawg. Hmoob kuj muaj nyaj kawg, Hmoob vam meej kawg tuaj chaw no na. Hmoob muaj kab muaj khw luj, Hmoob na. Mej saib tab laj Hmoob. Ob yawm no kuj hnav tsho Hmoob khov kawg hab no. Ob nam txiv Meskas kuj hnav tsho Hmoob. No peb mus rau chaw noj mov no. Chaw noj mov muag av Hmoob, Hmoob muag khau hab no. Hmoob muag khau tab tshav puam tshab na no. Tshav puam tab sis tsis nyob tshav puam lub no nyob ua tsev tab na. Ua tsev puab tej kev muag khoom na. Ua yog Hmoob muag khoom no ntau tsis tau. Txoj kab, txoj kab. Kab tsiab quav ntsuas, quav ntsuas. Cov no muag tsis tsawg. Qhov no qhov chaw muag khoom noj khoom haus na. No muag khoom noj, Hmoob muag ntau kawg no. Hmoob li Hmoob xwb no na. Ces rov qab pem tsev, yam ntau dlhau nqa tsis tau. Yuav tsi xwb? Yuav mus taj laj ces yuav khoom noj xwb yom. Ces pais lub tawm ne. Peb twb mus tsis thoob yom. Qhov no wb mus tsis thoob na, rau taj tshav puam luj luj os. Dlav ces mus tsis thoob, wb mus tej qhov wb mus xwb, ces wb mus tsis thoob na. Ces tshuav cov muag ntaub muag xuv yom, muag ris muag tsho muag tshuaj puas tsav puas yam na, wb mus tsis thoob, koj mus tsaav lawm. Ces kuv nqe tsaav, mus tsaav xwb, no yuav ua nab luj na. Ces koj tuaj nqa tus kawg ces, ces nqe tsaav. Ces tsam no, ces pais ntej no seb. Ces hnub no ces mej puas tas quas puj yog tus tsaav tsheb na. Hnub no kuv mus khu kaus nav ces puab muab kuv nkaug tshuaj laug ces kuv sab qhov ncauj laug na. Ces mej pum kuv sab qhov ncauj ob zog ces kuv tsis xav tsaav tsheb na. Ces caij quas puj tsaav xwb. Peb ces nyob Mes Kas teb na, mej cov txiv neej mej tsis pub quas puj tsaav tsheb na, mej meem txom xwb mej na. Yog puas yog? Mej cov quas puj mej tsis pub quas puj tsaav tsheb, es mej khib khib quas puj tsis pub quas puj tsaav tsheb na. Zoo nuav ntag lauj, mus twg yus mus tsaav tsis laib ces nyuaj sab lawm. Quas puj tsis tsaav tsheb os. Quas puj keej mus no lawm quas puj na na. Has txug tsaav tsheb quas puj tseem keej tshab, qhov pab kas phais pheej yig tshaj na. Rau quas puj tsaav tsheb xyuam xim tshaj mej txiv neej na. Ces pais lauj, rov qab mus. Ces kuv coj mej tuaj saib tuaj na tshav puam tshab no, lub tshav puam tshab na. Ces txug qhov no yuav ncaim moo rau tod. Ces moo, hnub no wb mus ntsib ntau tus phooj ywg na. Ntsib ntau tus phooj ywg. Ces kuv coj mej mus tsev na, rau tas tuaj tsam no ces tsam no qhov ncauj muaj ntsis zoo hab rau qhov pais mas rau qhov puab lem hov xwb, puab yuav npaj ces mus yus. Ces puab yuav nyob ces puab nyob puab yuav mus lauj. Kwv tij nkauj muam na, peb pais na, ua yus, peb Hmoob muaj nyaj heev na, nyob Mes Kas teb na. Peb Hmoob muaj nyaj heev, peb Hmoob muaj lag muaj luam, peb Hmoob muaj kab muaj khw, lub tsev no yog Hmoob lub na, lub tsev tab laj no na, lub mos na, no yog Hmoob lub na. Peb Hmoob muaj nyaj heev os, peb Hmoob tuaj nyob tau 40 tawm xyoo. Peb Hmoob muaj nyaj heev na, tsis yog txom nyem na. Cov peb tiv puag thaum peb nyias tuaj peb txom txom nyem os. Thaum peb nyob tsev luam xwb na. No peb Hmoob, pais lauj. Ces wb rov qab mus tom wb lub zos. Wb tuaj nuav tuaj rau kuv qhov chaw kws tshu kaus nav los yog kuaj kaus nav nyob tom Xeem Phos na. Wb nyob dleb tod tab sis mas wb ib txwm tuaj lub tom no na. Ces wb nyam tuaj tom no ces wb tuaj lub tom no ces puab muaj yus cov ntaub cov ntawv tag. Laj laj nyaib na, koj nyaib mus rau tod ces laj laj mus fias ntaub fias ntawv tshab lauj. Kha puab xuas tooj puas tsaam tshab no ces wb yeej tuaj tom no xwb na. Vim tom no tuaj li 10 nas this tej xwb txug na. Ces tom no kuv txiv kuv nam puab nyob tom no na, kuv cov kwv puab nyob tom no. Ces wb txawj tuaj tom no yog qhov tuaj xwb os. Ces hnub no ces mej pum txhua naj txhua zag mas kuv tsaav tsheb na. Zog ne quas puj tsaav tsheb, quas puj tseem keej tshaj kuv hab quas puj. Quas puj tsis tshua laib tsaav mas vim hnub no kuv lub tsheb na. Quas puj, quas puj lub tsheb na, yog muaj yog lub tsheb ces kuv mus nkag nws lub ces nws tsaav, ho nws nkag kuv lub kuv tsaav xwb, tab sis mas vim hnub no kuv mus txhuam kaus nav ces kuv txhaj tsis xav tsaav na. Rau pob nkaug cov tshuaj rau kuv lub qhov ncauj kom loog na, ces kuv txhaj tsis xav tsaav na. Ces quas puj tsaav kuv lub tsheb na. Yog tas tej thaum nws tsaav nws lub tsheb ces kuv nyob nws tsaav kuv xwb. Quas puj tsaav no, quas puj tsaav kuv lub tsheb. Ces zoo zoo na, mas mas na. Ces tsam no peb wb lug mus yuav lug tsev na. Ces txhaj le yuav nkag no. Ces no ces yuav nkag tsev nkag rau kev luj no. Ces yog pus li zuv nyas no, yog pus li na, yog no zuv txhom tuaj ne. Ces txawj nkag no, saib puas tsheb no na. Ces nyob Mes Kas teb no mas muaj ib txha txiv neej puab tsis pub yog quas puj tsaav tsheb na. Ces cov no mas cov kws laib ua qhev rau tas yus mus twg los tej thaum yus tsaav tsis tau tsheb los yus laib nyob tog na. Ces nyuaj nyuaj na yus tsum qha quas puj txog tsaav tsheb. Ces pem qhov twg los tej thaum yus tsaav tsis tau los quas puj tsaav na. Tej thaum yus qaug dlej qaug cawv, tej thaum yus mus haus cawv qaug dlej qaug cawv quas puj tsaav tsheb yus lug tsev na. Hab tej thaum li no quas puj txhaj le tsaav yus los hab na. Ces wb mus twg? Mus tsev kuj mus lem mus. Tsis tshaj ne, no cov tsheb nkag nkag lug. Pem no, pem tsev. Sab kev tid ces dlaj nruv no, tsheb coob coob.